Three. Ok begulai baru kitai udah take five so tadi ari program ngagai kopi ai udah betukar ku nama hari ni datai so diatu kitai bisi ulih buka mask ah. Seduai udah vaksin? Udah. Udah vaksin? Ok lah so tiga tiga kami udah vaksin so I think ngan nyadi ga kuping tu tebuk lubang enda nemu ga tai. Okey lah. Ngirup sambil ngirup nadai masalah. Cheers mimit. Nya kena tau kurang ah. Kena tau cheers ah. Okey apa. Okey aaa sambil berandau berandau ga kitai sementara nganti aaa pemakai tembu. Jadi terima kasih aaa bos laban dah terima peratai ba kedai ditu untuk program aku chagir kopi yalah. Munyi ke aku tadi pun tadi ukai lah kitai ka nentu ke sapa betul sapa salah. Tang kitai tu ka betanya nama kebuah ti nya nyadi ka ngelama tu kitai ninga tadi jaku orang luar kadang kadang nanya kitai ka ngiga dini deh jawapan iya. Jadi jadi deh orang ke sigi orang dagang da lama dagang da pasal sibu ditu aba ku dibit mayuh deh ngelala dibit majang sapa iya ku business iya tu sampai muka kedai kopi. Untuk jadi iya kira aku dah lama dah iya kira setakat diatu iya peda aku lepas uhh pandemic kena covid tu iya agi ulih idup jadi ku selu sida nya lah. Mayuh orang ke bukai alang alang tadi enda tu tegap tabuh aku pun dagang ku kena meh tabuh ku laban ku dagang ku tu guna ke anyuh pemakai so ne ulih bejalai baka kontraktor ngeripin repair rumah orang nya enda ulih enda ulih. Nyu enda ulih gawa dah. Labuh ah. Nyu ditu seput. So bayak ga aaa dei peda aku agi ulih stabil baka orang bukai taja dei kediri empu operate iya manah amat. So jadi ba jadi dei tu aku nemu dei tu mayuh aaa orang ke diau nyua sebelah kota sibu ditu. Sebelah jalai Foochow, Hua Kio ditu, sebelah jalai Merlin tu mayuh ke Iban ke nyua ditu. Datai ari macam-macam tu. Jadi pelaba aku engka mayuh mega ditinjau de cerita-cerita sida iya lah kena dinga de tentu lah. Jadi de rasa ne nama penanggul sida ke diau dalam pasar ditu ke kitai Iban. Ya. Terima kasih Mr. Sabri. Hmm. Bagi Aaa sebenarnya penanggul ke ti Iban ti diau di nengeri tu ukai utai bepun ari diatu tauka masa covid tu ya. Pengambul bansa ke ti Iban tu endang ba 30 taun 40 taun udah emigrate ke bandar Sibu. Endang ari kelia utai tu. Au aaa tang nama kebuah aaa sida tu begitu aaa. Utai tu bepun ari ekonomi-ekonomi. Pertama, bala ke sebelah sibu deh meda gawa ba kompeni driver lori utai ke nya kelimpah ari wang kereja perintah ti stabil tauka bisnes ti stabil. Sida tu bebagai-bagai masalah. Pertama, alai sida berhijrah ke sibu tu penanggul enda ulih ngidup kediri di menua dia. Lalu ditu pun penanggul mega ti bisi nguntung sida. Aku bisi aaa siku aaa customer ti selalu bejalai orang Kapit. Inu aku meda frame tubuh iya singkul meli barbecue di belakang. Dia aku nanya iya indu. Indu ah? Indu ah. Gubuk sigur. Nama penguat dia nah kerja kuntrik. Oh, kerja kuntrik. Laki dia deh kerja kuntrik. Nangka ja, nangka nya aja ga randau kami. Nu dua tiga seminggu datai baru iya aku nanya iya nya iya madah anak ku tiga iku ne besiti. Enti aku diau da menua din, baka ni ku ka belanja anak tu tiga iku taja pun sida ulih bantuan, ulih buat pinjaman tang belanja ke bukai perlu. Terpaksa berhijrah. Nya alai pemansang da menua panjai kita din enda simang ti tau endur bansa kitai Iban ti uhh kurang mimit dalam penemu kereja perintah. Lalu enda ulih survive dia rumah panjai. Ya ya ya. Ga komuniti ne meda lada niki nurun niki nurun. Mansai baru terus aja terus aja. Sawit. Kenya mega nurun niki baru ka ngaga jalai labuh sekeda ke menengah mimit. Nyadi utai tu siti masalah. Bos. Bos, tolong ngelo radio nya. Hmm. Siti masalah bagi Iban, ya. Masalah ti besai bagi Iban. Pasal kita nya pengulu. Nan mung idup ke dirempu di rumah panjai. Nadai bisnes di rumah panjai. Enti di rumah panjai di bisi bisnes, endur tudah ngidup ke dirempu. Kapa tudah besuam rumah. Dia kena sebelah jalai hadin. Oh. Ketiban magang tu. Tegawa ngapa-ngapa. Nadai endur ngidup ke diri empu di rumah panjai. Faktor utama. Nya alai merinsa enda merinsa sigi tetap Tetap terus Ke bana hidup ke. Bala sida ke nembiak nembiak orang baruh 40 taun ngidup kediri nyengula ke anak tudah manah mimit di bandar. Ketiban bisi vision sapa sapa ka kemansang ke anak. Tapi utai nya enda ulih laban nya meh rumah panjai. Bisi jalai alun kitai mina nangka nya aja lah. Ukai ngumbai perintah tu nadai mai pemansang bisi. Slow lah. Kena macam slow neh. Ah, tapi utai tu 60 taun. Ba menua aku delengan, pengulu Sandung peda menua aku delengan. 60 taun kerejaan ka 20 minit nya ari tu start kereta dek nadai ai beresi. Agi ngena kemi kaya. Kemi kaya lebuh ari Sieng Tambun Tung Biru. Nadai ai beresi. Nya baru 20 minit nya. Enti iya sejam pun anu. Baka ni ka kita ngumbai dek mansang. Nya ko aku. Asas iya lah kita kita tahu asas. Tu sapa sapa orang ulih ngereja utai tu selagi orang tu migai dunya tu sapa ke mentadbir negara tu asas iya sigi bisi utai tu. Ah yalah. Nya sorry aku tu ukai ti nyebut nyebut tu. Oh. Lagi kita oh pelitik dia majak nah. Ku enda pelitik mata aku sigi nemu. Ya. Ya betul munyi ke debate tadi dah nyebut tentang pasal penanggul ari pasal tu munyi ke tadi. Ukai orang ka ninggal ke menua ke Ya, sapa. Reti ya. iya orang ngiga pemansang, nitih ke pemansang laban pemansang nya nadai dulu menua. Hmm. Pemansang nombor satu nya pemansang ari segi begiga ke belanja. Nombor dua nya pemansang ngiga sekula laban sekula enggau pemansang belanja tu nombor satu kena pemansang ke anak. Ya. Ati munyi ke jako diau sekula ulu sungai bisi sekula amat bisi sekula ulu sungai Hmm. tapi ati bekena ke perau ka Ya. nyau agi bedarat ka Mayuh bekenya boarding school. Oh sekul ba buding tadi baka enti dia dia udah buding keni ke Ah. anu mit ke meri satu meri dua meri Ya. tiga nya nemu ngintu diri empu ba sekula. Ya, asas ya. Nguji tanjung nya nemu. Ya. Angka dia dasuh dia udah buding keni ne melapi aja. Ya. Ujung-ujung kedai perbuatan kerja dia tu nadai orang beresi tapi bisi lah cleaner maksud aku tapi ya kena ulih ngintu diri empu. Ya. Aku ukai lah kita uh, minta ampun cikgu kita cikgu ba luar sungai. Ya. Maksud aku bukan ngumbai kita nak nyaga nembiak ukai. Ya. Maksud aku Kemudahan asasnya nadai. Ah, Nanti pasal ditu tadi ulih pulai hari ke ya. Ya. Laban orang utai ke nombor satu dikirau ke pindai tu sida iya sentiasa ka meda anek sa belama. Sida ka meratika anek sa selamat tauka benda. Enti laban tapi penanggul yang amai nuntung kita iya nya ari segi kita ngiga duit Ya, bekerja. Laban enti ku kereja munyi baka disebut indu besigung tadi. Ya. Suai laki iya sama bela kereja kontrak anek ba universiti. Amai. Tapi piji beda eh. Hmm. Nyebut kia bukai ngumbai enda cukup lah. Hmm. Taja pan bisi belanja. Au. Dia bantu Yeah. perintah hari pinjaman. Hmm. Ku bereti enggau anak menyadi aku. Hmm. Nibuh jauh iya peda ku di Kuching. Au. Di Sibu Hmm. menyadi ku dia di Sibu. Hmm. Dia nya anak menyadi ku ketuai enda tadi. Hmm. Diploma uhh ba UiTM, degree UiTM. Dia nya tadi uhh iya ngambi master iya ba ngambi master ba Universiti Unimas. Au. Penangguh nombor satu uhh aku meda iya lah. Hmm. Nyadi ku kindu nya uhh sigi bisi iya kereja kerani Hmm. uhh ika ku nya tadi pen kereja ba kompeni Hmm. sama bela pakai gaji bulan. Au. Taja pun seduai bisi pakai gaji bulan, aku meda seduai akan sesak. Bila nombor satu peda aku, tama dia pertama ba diploma, tahun pertama dia diau dalam nya, dalam ke dalam sekula. Dan bila tahun kedua, Nyewa dia deh. nyewa deh. Ah. Bila dia nyewa, Belanja anu besai agi. Nyiu ngiga rumah suwa ke anak deh deh. Ha. Bekeni ke keselamatan satu. Okay. Sapa ngui bulai te indu besai agi ti tuan. Ha. Nya tadi nama kena nurun niki ke sekolah ari ari endur rumah suwa nya. Duit magang. Duit magang enda patut ke deka ngena ban ti aku mereti ke endur endur rumah suwa bala anak menyadi ku nya diau deh. Hmm. Sangka ngagai universiti ba kawasan kota Samarahan nya. Hmm. Nadai jalai dia ti ka nganti bah ka kitai nganti bin sapu nadai jalai. Ngangai sida iya kadai tak beput pening meh sida nguna surai gawa. Ya. Udah pengawa suai empu suai nyu bejual sayur. Nya. Jual ikan seduai iya menyadi kesin. Kena meli kerita anak tu. Nadai kerita enda ulih. Tadi. Nya cerita tadi. Ke sentang penanggul ba peda aku nya. So bila anak dia nadai transport, dia beli ke dia kerita tu iya. Enti dia ka meli bisi kala cara mudah tosikal. Mai jerat tadi tudah indu. Laban dah kala deriba, enda kala enda kala ngena sikal nya menyadi ku nya. Beli dia kerita. Suwa dia rumah, belanja dia makai iya enggau suwa rumah iya, dia fikir bantu pinjaman nya chukup ke enda. Bagi aku, tentu lah enda chukup. Jadi aku arap kita ke sapa-sapa agi nemu agi pasal pengawa penanggul orang ke diau da pasar tu. Ukai nyebut kitai tu uhh ka nyalah ke sapa-sapa. Tang dasai ke Cherita ke pasal Sibu tu bala kitai Iban tu adalah utai utai pemisi ba menua din enda ulih menuh memenuhi pengidup ke deka iya. Laban iya ka ngemansang ke anak iya. Enti apai indai iya orang bumai enggai iya deka ngasuh anak deh bumai. Enti tuai bumai tentu deka meda anak deh jadi cigu jai jai bisi pelajar lah. Lebuh ke pandai pegiga laban Ti pandai ngebulih kereja tu nasib. Tang sekurang-kurang enda ke isau. Enti tua mai iya apai aki ini iya bumai anak iya apai indai iya wahai nangkal iya nya anak iya bai bumai bekeni kitai ka mansang. Ku arap kita beluar tadi uhh sebab bala berita ditu tadi lalu bisi bisi sekeda ka tanya ke tuan laban enti teleba agi begulai ngurang ba pasar sibu ditu neh. Utai ka tanya ku iya selalu nerima Bekeni peda deh ari segi bantu perintah lah bisi ka sida iya bulih laban ku ninga sida mih enda bulih. Ku mayuh ninga sida iya kemari empai lama aku bisi nyebut nanya nyebut sentang tu ka. Maya laban kita nemu semua sida ito tadi majoriti bala kita Iban ke diau da Sibu ditu adalah kerja kontrak, kerja kompeni. Kerja kompeni bila dia enda kerja dia nadai gaji. Dia ke baka dia kerja kontrak baka gaji hari. Nadai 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 ti baka semina tukang kayu sempama tukang semen. Bila dia tukang nya nadai kerja orang untuk kemarin. Nadai gaji meh deh. Bila nadai gaji sepatutnya perintah Meri bantu nuju deh. Sempama baka kes ke disebut aku sebedau tu. Iya tu diau da Sibu, Temenggang. Iya kereja da Sibu. Angkat ungkup nama iya ba rumah panjai. Datai bantu ari orang nya tadi, ari perintah untuk bantuan makanan bakul makanan nya. Diberi ngagai rumah panjai din. Sedangkan ditu eh kerapal. Ditu eh kerapal. So ku meh cerita nya tuan. Aaa amat ya utai tu nyadi maya PKP tu. Keterubah PKP suba pengulo udah nya beterusan enggau PKP tu. Sida da sebelah jalai-jalai endur KP ku tu nadai bisi datai bantuan. Aaa patut utai tu diadu ya munyi ko aaa bakih nya tadi saluran iya ni nangka perkesanan iya maya utai pedis tauka darurat baka diatu. Perintah ngambi data-data ti bisi orang ti diau imigran sebelah sibu tu. Ni nangka iya atauka ari ni ulih nyalur sida tu tauka ari SDNU ka diberi fund, gerempung-gerempung Iban ti bukai ka beri fund. Utai tu nadai datai ba sida. Nya alai utai tu ti selalu nyadi. Aku nemu laban ku gawa muka kupi kedai kupi ditu ku nemu masalah tu. Nyadi utai tu sigi nadai datai. Patut utai tu tau diselaras. Dimonitor sida Cara nyadung nya nyadung tu. Cara nyadung tu. Laban sida tu nampil. Sinu meda aku ngai nyebut tang aku nemu kala aku nulung utai ke nadai tusu nadai nya kala aku. Kala aku. Nya first PKP suba. Nu kedua PKP tu ku nemu. Utai begitu ka saluran begitu mesti ka dadu ka perintah tu betul-betul bala anak Iban iya ke bisi sebelah pasar dini dini lah. Bukai ngira Sibu aja dah. Dadu ke manah-manah awak ke utai tu ulih datai. Baru deka nyadi bos. Betul tu. Maksud iya tadi munyi ke sebut nya tu tadi tuan. Maya bantu pemakai nya laban mensia tu diau tu enda nadai orang di rumah panjai. Iya sigi didup ba pasar. Enti semua utai nitih ke turus nitih ke tiris channel siti channel aja. Mayuh orang nampit. Enti laban iya nadai dia nadai nerima iya enda ulih nerima laban mengkang ditu. Kini chara ka nerima sepatut nya meda deh baka diatu ti nitih iya baka vaksin tu deh suba mungkin kita nuju siti endur aja lah tapi diatu nyu ulih bala sida pengulu tu rumah ngumpul ngumpul nya pengulu ngumpul nama orang ke deka vaksin lah reti iya deh panjai ke baruh gin. Jampat agi basa nya. Jampat agi jadi tu rumah sepatut nya betanggungjawab lah ti bagi aku. Jadi sanu tau nadai ba aku ditu sanu tau. Nama tu sapa ke rami tu. Oh orang kubit tau. Haa nya baka ba menua kami da Sungai Lengan ne majoriti udah abih divisin laban data-data nya diambi ari pejabat daerah. Haa rumah panjai udah mayuh abih kena visin. Belai. Baka nya lah hal visin nya tadi. Haa nyadi nya mega aku tadi. Cara meri bantuan pemakai tu beri chayuh agi channel iya. Ya. Tu rumah patut iya betanggungjawab aaa ti tapi laban tu rumah tu enda agi rumah nadai atur baka nya. Ya. Channel iya beri mayuh. Enti anang ngena siti channel ari JK rumah panjai channel ke ba ari persatuan ke laban orang tu ke temu. Ya. Dini nu sanu tu diau dini nu sanu tu diau enti baka Sepatut nya bisi kumpulan satu kumpulan data madah ka enti sema aku. Aku diau da Sibu. Tu rumah aku report tu rumah aku diau Sibu tu bangkai aku nya report dek. Report dek din madah ka aku diau ditu aku. Dini aku ngambi din. Ah nya ya. Betul. Guna ka? Tak nyadi. Dini nu ngambi ditu. Ah dini aku ngambi ditu. Ah betul. Ukai ati aku ngambi ungkup ira ditu sigi ungkup aku tang dini aku ngambi ditu. Dini akan nyadi ngambi kin tu mai PKP inu aku pulai kin. Betul. Nya akan nyadi. Nya lah peda aku aku arap ke kita ke ninga randau kami tu tadi kita ulih aaa mai tetap ke atas lah kami tadi ti cuma tu ari tinjau kami lah laban jaku ke tu tadi ukai jaku ke kami siko jaku ke semua orang. Enti kita bisi penemu bukai pen kita tau komen. Ba baruh komen yang paling penting teruskan kita subscribe channel aku Sobri Sandom ba YouTube channel aku ba program secangkir kopi kitai munyi ke aku ari pun tadi program tu berandau baka tu ukai lah ka nentu ke sapa betul sapa salah jangka ngelama tu tadi sebana orang dah enda datai nyadi sambil berandau tadi bekenang tetap meh kitai bekenang. Cuma tu adalah kat dalam sing digaga aku jadi program. So program tu harap ke semua tu ulih nya. Jadi enti kita bisi penemu bukai ke landik agi ari kami, kita memang kami sentiasa nama tu nerima lah enti kita bisi nasihat, cadangan teruskan ba bahagian ruangan komen kami aaa ngambi bisi dipeda kami ataupun kita kisa bisi enda mega kedai-kedai bansa kitai ba sebelah sibu ditu kita mega tau madah ngagai aku tinggal ba komen dini endur destinasi program serak tau ka bisi kedai-kedai kitai Iban kena ditemu ku ngicha ke sida iya dagang sida ditemu orang lah nulung sida nya. Jadi paling penting ba sibu aja kedai makai anang ngasuh ngagai endur bukai bajet enda mayuh enda ngirup kopi bisi ga secangkir dua alright. Nyadi sebedau aku nyuruk kediri aaa aku ari deh dulu pengulu nama jako deh ke penudi kita kena kita nutup randau tu. Jadi Sagi. Okey. Semak. Semak. Jako penudi meh tu aku ari aku tu. Jadi kita ke sebut Sebri enggau David Majang manah amat nemu seduai iya kami tiga maya ke berandau tadi. Nyadi aku tu ngelansa mimit laban seduai bisi bekenang ke penusah ba nengeri. Laban aku tu suba jarang enda nemu ku tu ambih jalan anang anu nyuma jalai kaki. Tu ukai bula-bula. Kita laban ke bisi nemu berubah. Nya mesti orang merinsa kena enda ketawa ke orang kitai. Ya betul betul betul. Laban Tuhan bisi merat kitai. Ya betul. Ini nemu meli tiket iban usa lalu ngena juta duit nya. Ya. Ti orang merinsa kitai anang bisi ka kasih tulung. Ah, Nya meh pengawa ke tusah nadai jalai nadai ai nadai api tu tadi. Nya pangai ba orang tuai rumah nya. Nya meh orang ti milih wakil rayat Nyadi ketuai orang megai orang ngiga orang ke nemu surat, ngiga orang ke nyebut kaya lah asai bisi kerita kena bejalai mesti ka aktif rajin ngagai upih bepinta ke utai ngagai ketinggal orang. Enda kala meda orang buta ngiring tan sia. Patut nyadi tuai rumah. Oh, nyo leka jako nyo. Ti orang buta ngiring tungkat putih aja ke dibup orang buta. Ti ratu nyadi tuai nama. Oh. Anang. Mesti ka milih orang ke pintar, orang ke rajin ngambi tua enda tinggal orang. Tu ngerasa mimit laban ku ninga ari dum diu majang tadi laban mayuh orang ba jalai menua sida iya dilengan nadai ai ke tusah men deh tabun enggau ngarap ai ujan ai ambun. Dini enda pedih nya meh orang ngasuh kitai nyadi tuai ngambi kitai ulih minta nama utai ke pinta ngagai kitai tinggal orang. Mesti kitai nyadi tuai rumah tuai orang mesti ka rajin baka ba vaksin tu kinya ga tuju vaksin tu mayuh tinggal anang sapa rayat ke tinggal di nengeri di pasar tasau padah okey anang enda anang tu nya mai bisi telefon. Asuh datai baka pemeri pemakai ke nya aning enda meri tudah mesti ka ungkup walaupun nadai da rumah ungkup nadai hal. Ke rumah tu nyimpan beras nadai ngawa nya gula nya. Maya iya datai ne patut enda nukung tapul dia meri iya aning napuk nadai ngasuh untung tentu nya. Ke nya ku iya tang ba pengujung jaku aku enti bisi jaku aku nentu manah nentu nya meh dinga minta ampun. Ngambi kita nya nemu laban aku tu tadi enggau seduai tu bebinchang. Jadi pelaba aku nadai entu jaku bukai begulai manah manah meh kitai Iban tu enggai ke kitai alah tinggal ba orang. Politik diatu kai politik tau madah utai kaman ku tu tadi aku tu penghulu madah Terima utai kasih. betul. Jadi pelaba aku dia enda tu udah manah meh baka dom dom majang tu iya ulih ngadu kediri. Bata tu mega makai laban enti iban tu nya meh enti ne nemu betanya kitai ba pangan diri anih pegeri anih pedih ati anih ngembuan ati kepapas nama ti pulih orang betanya enti belada ngasoh senang belada enti besawit ngasoh kaya besawit. Sigi pekenya kitai ngan menua tu enggai kitai bansa tu tinggal ba orang. Pelaba aku kira ke nangka nya jako aku. Terima kasih. Okay, terima kasih ya. Asa ke tempat jari. Ya. Asa ke tempat jari. So, okay nya ari pengulu jaga perlu dari pengulu, uh, reti tadi maya kitai ke milih-milih sapa ke patut jadi tuai kitai. Artinya koridor ninga. Nah munyi ke pengulu, tu iya meri ni sempama. Enda patut orang buta ngiring orang kelansik. Aaa so faham-faham lah kita ke ka ngiring-ngiring orang tadi. Tegap ke diri empu dulu betul-betul ngembuan ati. Ni buah ke kaya munyi ke munyi ke pulu tadi. Ati deh. Maka sebagai jadi tuai, tuai rumah munyi ku tadi. Anang te duduk nganti utai datai. Cuba betanya ari ni sanu te bulih, keni cara te bulih. Tau minta dulu ngicha ti sema empai bisi. Kurang-kurang ti tua kala datai dupin aja. Engka nama rumah panjai tua ba engka nombor satu ke diberi orang gini. Ah. Engka tu nya diberi orang berebak. Jadi nya sentang enggau pengulu tadi. So jaku penudi dek ari bos. Ya manah. Pasal Ya. teruskan. Uh, baru ninga penemu pengulu tu duduk begulai enggau pengulu tu. Enti begitu penemu tuai masyarakat kitai narit buah ke ti ba anak mansang au. Ya. Iya ke nyadi tu ukai asas ari adat. Iya ke amat nitih ke terang iya tadi lah. Tang ari penemu diri empu beburu orang tau enda ngintu rayat enggau betul nya penemu diri empu. Nya alai nadai kebuah ka kitai betanya tau terima kasih nya uhh buat udah datai kitu. Nadai nya bisi pemansang tang bekeranjai meh tu. Ka ngidup ke nyawa sebelah pasal tu deh. Tau nitih ka pemansang kitai dah tuai. Au udah lumur 60 lebih nentu ulih agi nyau uyat asai tu. Terima kasih tuan. Alright alright. Uh, so nangka nya aja untuk segmen sehari tu ngarap ke kita terus uh, nyukung program aku tu ya program Cengkeh Kupi. Uh, kita tak subscribe YouTube Sobri Sandom. Alright.